Ana bu kaldırığında sudan ötüp ketti. Kulbars degen yer, sizlerin endi ata babalarınız bizim ekosistemimiz aytat, o sarda turgan, o sarda mana betkeyde mal bakkan deyt. Burun osu yerde oturgan deyt. Kulbars degen arna burunga аңызда әңгіме ғой, дайда бұрын осымен айналып барып өтіп ана неге құрсалдан құйған дейді. Сол кейін тур кетіп қалғаннан кейін қалған арна су көтерілген жылдары су шығатын арна. Сөйтіп көлтабан болып жатады. Сырдария қазған. Кезінде ұзаға осы ата бабаларыңыз қауын егіп ойылып қалады дейтін. Түнде жатқан кезде тарс тарс етіп кәдімгі мұлтыратқан сияқты атылып жататын. Күләбә қауын дейді, ол кезде сары қауындар торлама қауын жоқ ол кезде. Басып алды дейтін қауын болады. Жаңағы әміркен қауын деген болатын. Шытырлақ. Енді көзге таман жаңағы сол қақтылетін. Осында сөре-сөре қылып кәдімгі. Енді бұл жерде қауын деген енді керемет өсетін. Ешқандай жаңағы арық та қазылмайды, су да берілмейді. Өзінен өзі мына көлтабанға өзінен өзі түсе береді. Енді ана көлтабанда жаңағы тыңайтқыштың бәрі жатыр ғой масында. Қоректің бәрі бар. Ешқандай су барылмайды, ешқандай арық та қазылмайды. Әшейін жаңағы кетпене қалады да, кетпенмен шопақ. Дән тастай береді, болып өсе береді. Шеңгелдің жағасының барлығы жаңағы соғық болатын. Соғық беретінбіз осы шеңгелдің. Ақ шеңгелдерде кішкентай не болар, қызыл да қызыл сие болады. Сонда көктемде, бұл көктемде Мұрат атасының кейіннен қауын егеді ғой. Иә, қарылтын. Мен мектепке барамын деп енді дайындалып жүргенмін. Сол осы мына жерде міне осы жерде қармақ құрып отырмыз ғой енді. Осы маңда. Екеуміз қарма құрып, таңертеңнен түске дейін бе екі шелек балық алғанбыз. Жаңағы судың мөлдірлігі сонда жаңағы келіп қармақты қауып жатқан балық көрініп тұрады жаңағы. Соны қағып ала береміз жаңағы. Жей бастаған кезде қағып аламыз жаңағы. Сөйтіп екі шелек балық алған кезде жаңағы мамашкамыз толғатып қиналып жатыр екен. Бүгін барып далаға шығып екі рет мылтық атып қой жаңағы. Содан кейін барып шірет дүниеге келді батырхан. Енді сол жерге барып алматамыз бұл кісіні енді қазір. Мына жол осы Құлбарыс көліне келіп жетеді. Сол жерде біз отырғанбыз осы маңда міне. Тура мына жерде мына су жатыр екен. Бұл өзінен өзі кім тастағаны белгісіз. Ішінде мұздай суы бар. Енді осы жерге осы маң міне осы жер. Осы жерге алмай берсең болады енді. Кіндік қаны тамған жер. Кіндік қаны тамған жер. Атақтың көкесінің соның бәрін айтып. Иә. Бірден қуанып қалдық. Көкеміз осы кісінің иә, осы кісінің сыйдан көкеміздің атын алған. Бұзау сиыр беріп жүйрік атын алған. Енді ол тамыр болған ғой, тамыр ғой енді кәдімгі. Көкпарға шабатын сондай жүйрік ат болды. Талай рет көкпар әкелді. Отырған тұрғанда мен енді мектепке енді баратын кезім, 7 жасқа толған кезім ғой енді. Ауысқан әлі 2 жас кіші ғой. Осы жерде мен мектепке аттандым, атам артына мінгесіп. Мына жол келіп осы көлге тіреледі, осы жолдың тірелген жерде біз отыратынбыз. Дүйсенбек үйі, жаңа біздің үй, Дүйсенбектің кемпірі, орынша апамыз, кіндігін кескен. Кіндік шешесі. Кіндік шешесі. Енді анау жаңағы анаяқта ол қостұраңғыл дейтін жер бар еді. Ол жерде тұрып бар. Яқта көктал, сарбасқын, бәрі сарбасқында отырдық. Көктолда, Балтабекке рахмет жаңағы Сейдан көкеміздің баласы үлкенісің ба? Мен ең кішкентаймын. Ең кішкентаймын. Бірақ боламыз. Төрт қызды боламыз. Оқсын көрген біз кішкентай кезімізде, еміс-еміс есімізде бар ол. Оқсай мекен? Енді оқсы жіңішке кісі. Шешем толтау болған. Шешем.
tamgan yerde burungu ya ben biz bala gününüzde oynaganız yeriniz get. Elbes sudun deyin de otuz ba? Elbes su. Toğasın. Ya bir ayda 6 su toğasın. Sizin zamanada. Eğer özlerin arkalarında bulgan yerde görüp kedin. Aunap bir көздөн жаш чыгып кетти. Ман кайып калды. Я дүйө келгенде туган жерим деген мыкты жер го, унасын нерсе жок. Туган жериң жүрөгүң деп жазып кой жаңа гана. Багыл жерге кире бер. Я, я. Сыракта өтүп табылган сөз экен дедим мен. Шунда да туган жер кимди кан тамган жер. Туган жериң жүрөгүң. Сосын эмне? Туган элиң тирегиң. Туган элиң тирегиң өтө тамаша жазган. Әмірхан, тағы үлкен бір баласы. Әлмен деген бір. Әлмен, әлмен, ол сол баласы. Мына қартоғай бізді жақ сатыр. Мына ғой қартоғай енді. Иә, мына қартоғай. Мына аржан түркім. Алтына ғой. Ә-ә. Сұпасызда мына қартоғай сол. Қартоғай сол. Тасыған кезде осы жерде жайылма көлдер болады ғой. Ферма болған ғой, ферма. Мынау жерге өзі бір Торанғұл тоғай екен ғой. Дарияның жағасында. Торанғұл тоғай. Мына Торанғұлды өзі қасиетті ағаш дейтін тұғын. Әжелеріміз оны сындырмаңдар дейтін тұғын. Жапырағын жұлмаңдар. Иә, бұл әулие ағаш дейтін. Өзі Торанғұлдың бір қасиеті болғаны ғой. Қатты ағаш қой өзі. Жарылмайды. Бір әйтеуір сондай бір қасиеті бар ғой. Садаққа жұмсады ма баяғы кезде. Сондай бірде. Қанша жарасын жарылмайды. Кел ағаш дейді. Киіз үйдің де бір нәрсесін жасады. Жасайтын. А, шаңырағын жасаған шығар мүмкін. Өткен сазар болғанымыз осы жаққа келіп, ана сәкет тұрасыз. Рахмет. Келіп, ата қонақтарыңызға ұзамаңыз, ұзамаңыз аға. Көшіне ұзай берген болмайды. Ага. Су әзір
салқындамапты ғой. Ә, қазір күн мен түн уже не қып отыр? Әлі теңізген жоқ. Теңізсе бар салқындайды ғой. Теңізсе бар.